Hola chicos y chicas del canal de La Isla Fitis, bienvenidos a un nuevo video a este canal. En el video de hoy vamos a estar haciendo un slime. Le vamos a decir colorante porque no tenemos colorante, entonces ustedes saben. Y los materiales que vamos a usar son pegamento, uno para cada una. Espuma de afeitar. Agua, que no encontramos dónde poner y lo pusimos ahí. El agua para el bórax. Ustedes lo pueden conseguir esos 5 pesos en el colmado o en la farmacia. Y por último, las vasijas. Sí, así que primero déjame preparar el bórax mientras ustedes vacían su ega. Sí. Aquí tenemos una. Espera, dame tu pie para allá. Todo. Dame el bórax. Vamos a hacerlo de cucharita porque Pero espérense. el bórax se gasta muy rápido. Miren la cuchara de ellas. Y la mía. My life, doing my life, I wanna run me with Vamos a echarle sharp pegamento. ¿Cuántas Entonces, gotitas le vamos a agarrar una echamos? cucharadita de bórax. Toito. Muevan eso ahí, por favor. Pero abre eso mejor. Yali. Hay que echarle más. Hay que echarle más bórax. Déjalo hasta ahí. Yo creo que vamos a echarle un chin más. Ahí. todo. Bueno, vamos a echarle todos. Pero tiene una tapita, mira. Sí. Yo se la quité. Ahora vamos a abrir. Yo lo voy a abrir así para no durar mucho porque hay que ser inteligente, la verdad. Todos son así. Ay, yo le quiero poner colorante. Ay, yo tengo una idea. Sí. Ay, Dios mío. Le voy a echar cutén, chicos. Oh my god, qué satisfacción. Chicos, miren, le decimos algo. Chicos, es primera vez que hacemos un slime así. Bueno, es mi segunda vez que yo lo hago, porque una vez yo lo hice, entonces me invité a ella. Entonces, primera vez que hacemos un slime. Ya se está acabando. Tú da un reguero de ega. Yo lo voy a dejar así por un ratico mientras yo me leo el bórax. Mira cómo está quedando. Miren el de Andreili. ¡Ay, qué mola! Miren, ya se ha acabado. Un poquitico. Y si ya se quedó de abajo. Y si ya se quedó de abajo. No, déjame a ver. ¿Por qué que suena como sin? Es que hay un signo ahí. Bueno, miren cómo queda. Wow. Préstame tu palito de... ¿Para qué? Pero préstamelo para yo entrártelo así para que salga bien la ega. No da mucha bulla. Es Andreili ahí dándole durísimo a la tapa de negociación. Ya eso no tiene mandrel, ¿y qué? Ay, verdad, yo no tiene más. Ok, yo voy a buscar. Ya está vacío. ¿Y ahora qué hacemos? Ah, verdad que hay que mezclar la ega. Yo no sé por qué, pero supuestamente hay que mezclarla. Do me you love my life, do up my life. I wanna run me with shotgun knife. Entonces nosotros somos, no deje que se riegue todo así porque después se te va a ver. Vean, así está la ega. Ay, qué heavy. Se siente rico, la verdad. Yo creo que ya vamos con el espuma. ¿Es con el espuma o con el detergente? Ok, ya. ¿Se fue? ¿Se fue? Sí, no, ya está ahí. Que ya está ahí. Digo sí. Que ya está ahí. Que sí, que ya está. No, ella no está ahí. Ok, yo le voy a echar mi colorante textil. Ah, pero ella lo buscó de verdad, no te apures cuando se te ponga duro. ¿Sabe una gotita? Yo no sé, pero seguro que sí. Ahora voy a echar yo creo que lo batí un chin. Pero dígame. Contra esta vaina ahí. Está como derretido eso. Hay que Muy mirar, mal, será. muy mal. Dale así. Cuidado si lo meneas mucho. Yo no me lo voy a echar una cosa. Ay, pero esa va. Me echaste cosa. Yo no me lo voy a echar un chini. Ah, pero es de maldad que lo hace. Miren. Una cositica nada más, solamente.
No lo voy a echar, baby. Lo voy a echar, pongo de afeitar. Pero no De estoy esto, echando. Ya se te echando, No. miren. Pero Después se me pone duro, yo creo. bajo cutel. Tengo que grabar. ¿Está grabando esa cosa de Jerry? Así Sí. está grabando. Miércoles, esto sí dura. Ya lo voy a dejar así, mimito. Ay, qué lindo. Parece mi 2,000 years later. Hola, Miren. chicos, miren cómo ha quedado nuestro slime. Muy kawaii, pero a mí está muy chiquito porque mi ega la quedó muy chiquita y está muy cara. No. El cutel, más bien dicho, lo puso chiquito. Yo le dije a ella que no le echara cutel. Miren, Pero ese ella no cutel. le hizo caso y se le puso chiquito el slime. Miren, chicos. Adiós. No Adiós. olviden suscribirse, Y dar comentar. Y no olviden suscribirse, comentar y dar like. Adiós.